Dicemok-cemok aja. Oleh Pak Muhyamin, Pak Soekarno, dan Pak Supomo. Melaksanakan kegiatan rutin kita dalam rangka hari lahirnya Pancasila dalam keadaan sehat harus bersama. Tolong mari kita jaga kekompakan. Sama kamu sebab kamu suka senyum sendiri. Sebab kamu. Karena kamu suka senyum sendiri. Saya suka sama kamu sebab kamu senyum-senyum sendiri sore-sore. Assalamualaikum, Ayang.